Изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ахсджиаг къӕпхӕн Движение первых змӕлды архайджытӕн сӕ фыццаг паспорттӕ радта Сергей Меняйло. Кадджын мадзалмӕ фӕхуыдтой фӕсивӕды хуыздӕр минӕвӕртты. Фӕззӕджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ байдайынц зӕхкусӕг адӕмӕн дӕр, уӕдӕ горӕт дӕр чи фснайы, уыдонӕн дӕр сӕ куыст дыууӕ хатты фылдӕр фӕвӕййы. Судзӕн нӕй ӕрмӕстдӕр ӕрӕмбырд кӕнын. Фӕззыгон сыфтӕрӕй уынгтӕ ӕмӕ цӕхӕрадӕттӕ рӕзты сыгъдӕг кӕнын куыд хъӕуы. Сӕрмагонд ӕрмӕг ахсджиаг темӕйыл уыдзӕн нӕ равдысты. Пъадвӕлттӕм дон хъары уымӕл уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр къултыл хизы. Ӕвзӕр тӕф сӕ хъыгдары. Марковы уынджы хи хӕдзӕртты цӕрджыты хъаст нӕм ӕрбайхъуыст. Цӕмӕй тыхсынц, ныр бирӕ сты. Движение первых активисттӕ абон райстой паспорттӕ. Кадджын уавӕры сын сӕ радта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Сӕйраг документ райстой 13 сывӕллоны. Уыдон ӕнтыстджын сты ахуыр ӕмӕ спорты. Мадзал ацыд «Мы граждане России», зӕгъгӕ, акцийы фӕлгӕты. Снысан ӕй кодтой адӕмы иудзинады бонмӕ. Акци дарддӕр ӕххӕст кӕндзысты районты дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕсивӕдӕн ракодта арфӕ. Ныстуаны хуызы сын бафӕдзӕхста сӕ бӕллицты фӕдыл цӕуын. Ну, для меня получение паспорта – это очень важный и ответственный момент, потому что это самый главный документ. Он подтверждает не только личность, но и факт гражданства великой страны России. И он также показывает, что я стал взрослым. Я горжусь тем, что этот документ я получил из рук главы нашей республики. Впереди у вас много событий, которые будут происходить, трудностей, которые надо преодолевать, радостей, которые тоже будут. Путь в жизни тернистый. Вот я вам хочу пожелать на этом пути удачи, да. родителям терпения, чтобы они вас во всех ваших начинаниях поддерживали. Цӕгат Ирыстоны хъӕздыг историйы тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕн радзырдта Тускъаты Таймураз. Национ музей ӕрдзырдта фарӕстӕм, дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕй олимпиадӕтӕ, сфӕлдыстадон ӕркӕстытӕ, спортивон ерыстӕ чи рамбылдта, уыдонимӕ. Парламенты сӕрдар куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уый лекци нӕу, фӕлӕ у цымыдисаг ныхас. Афтӕмӕй сывӕллӕттӕм хуыздӕр бахъары, алчидӕр сӕ ирон адӕмы кадджын историйы хай кӕй у, уый. Ахӕм бӕрзонд номӕн та хъӕуы дзуапп дӕттын. Рӕзгӕ фӕлтӕримӕ ныхас сарӕзтой сӕрмагонд бӕрӕгбӕтты агъоммӕ. Уӕрӕсеимӕ баиу 205 азы, Дзӕуджыхъӕу 240 азы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны автономийы 100 азы юбилеймӕ. Тускъаты Таймураз у экономикон наукӕты доктор. Историйы чысыл урок саразыны хъӕппӕрис разынд йӕхимӕ. Сывӕллӕттӕ хорз хатдзӕгтӕ бавдыстой. Туризм, промышленность ӕмӕ ахуырады къабаз сын уыд цымыдисаг. Бирӕ фарстатӕ сӕм разынд. Я в очередной раз убедилась, что важно знать историю. Уӕлдай хатт ма бамбӕрстон, куыд вазыгджын у нӕ бӕстӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы истори зонын, цӕмӕй нын нӕ фыдӕлтӕй ӕнусты фӕстӕ цы хӕзнатӕ баззад, уыдон бахъахъхъӕнӕм. Тынг ахсджиаг у уый ӕмбарын. Абон уӕлдай цӕстӕнгас историмӕ аздӕхтам. Уый мӕнӕн тынг баххуыс, уымӕн ӕмӕ журналистикӕйы факультетмӕ бацӕуинаг дӕн ӕмӕ мӕ хъӕудзӕн историйӕ фӕлварӕн раттын. Уыцы информаци та мӕ бахъӕудзӕн. Дети очень умные, любознательные. Для меня важно почувствовать, как думает наша молодежь, к чему стремится, что считает для себя неприемлемым. Это очень важно с точки зрения принятия нами решений. Поэтому в преддверии вот таких ключевых дат для нашей республики нужно довести до молодых людей ключевые этапы нашей истории. Фӕззыгон зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕм цӕст дарын ӕмӕ 15 ноябры онг къух бафыссын цӕттӕдзинады паспорттыл. Ахӕм бардзырдтӕ радта премьер Дзанайты Барис хицауады уӕнгтимӕ ӕмбырды рӕстӕг. Чысыл сахартӕ ӕмӕ историон цӕрӕн бынӕттӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты цы объекттӕ рамбылдтой, уыдоны цалцӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ныхас цӕуы Беслӕны культурӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн сӕйраг парк ӕмӕ Дигорайы сӕйраг скверыл. Вице-премьер Платы Альбина радзырдта Цӕгат Ирыстоны равзӕрды 100 азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕныны тыххӕй. Ныртӕккӕ мӕскуыйаг дизайнертӕ аразынц логотип, фӕуыдзысты йӕ фыццӕгӕм декабрьмӕ. Ныхас ма цыд национ проекттӕ, паддзахадон программӕтӕ, бюджет ӕххӕст кӕныныл, стӕй райрӕзты институттимӕ ӕмгуыстадыл. Дзанайты Барис фӕбӕрӕг кодта, президент Владимир Путин ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы фӕдзӕхстытӕм кӕй хъӕуы уӕлдай цӕстдард. Хъазахъхъӕгты культурӕйы бон сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы. Кадджын мадзалы архайдта Дзанайты Барис. Бӕрнон кусджытимӕ бабӕрӕг кодта тематикон экспозици. Хицауады сӕрдар базонгӕ ис хъазахъхъӕгты чингуыты ӕмбырдгондимӕ. Ӕрвылбоны царды дзаумӕттимӕ нывты равдыст «Казачество и современность» ӕмӕ газет «Терский казак»-имӕ. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы бирӕ адӕмыхӕттытӕ цӕры, се хсӕн ис хӕлардзинад. Ацы фӕз уымӕн у ӕвдисӕн, загъта премьер. Бӕрӕгбоны фӕдыл ӕмбырды архайджытӕн ракодта арфӕ, фӕнысан кодта хъазахъхъаг ӕхсӕнады стыр ахадындзинад. Хочу отметить, что на территории многонациональной Северной Осетии Аланское казачье общество занимает особое место. О нашем единстве говорит многовековая история. Вы выполняете важные задачи и участвуете во всех сферах жизни. Быть казаком почетно. По поручению руководителя республики Сергея Ивановича Меняйла в 16 школах региона созданы кадетские классы, а на базе Архонской школы – казачьи классы. Правительство республики со своей стороны оказывает всестороннюю поддержку всем нашим обществам, которые вместе составляют единую Осетию. Спасибо вам за активную гражданскую позицию и за большой вклад, который каждый из вас вносит в развитие нашей республики. Еще раз поздравляю вас с праздником. Всего самого доброго. Фӕсивӕдон кадрты хъомыс рӕзын кӕнын, цӕмӕй хӕххон ӕрзӕткъахӕн къабазы, уыимӕ фармацевтон продукцийы хауӕццӕгтыл хӕдзарӕн хӕдзарон уавӕрты бакусын. Ацы темӕтыл ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕппӕтадӕмон практикон конференцийы пленарон ӕмбырды. Ӕххӕссы техникон, гуманитарон, медицинон, ӕхсӕнадон, хъӕууон-хӕдзарадон наукӕтыл. Республикӕйы форум арӕзт ӕрцыд 13-ӕм хатт. Ацы конференцийы дӕн фыццаг хатт. Ӕрбацыдтӕн ног ӕмӕ цымыдисаг зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Чи зоны, ӕмӕ фидӕны мӕхӕдӕг дӕр уыцы зонындзинӕдтӕ парахат кӕндзынӕн. Основной целью конференции является предоставление возможности молодым ученым пообщаться между собой, обменяться своим научным опытом, возможно, сформировать какие-то научные коллективы в будущем. Архайджытӕ нӕ республикӕ, уыимӕ Хуссар Ирыстоны, Петербургы, Мӕскуы ӕмӕ Хъырымы уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Архайд цыд комкоммӕ ӕмӕ фӕсаууон хуызы. Мадзаларазджытӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет, ӕрыгон ахуыргӕндты совет ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы раз специалисттӕ. Самое главное – это не терять связь, не терять связь поколений, опираться на тот фундамент, который уже заложен, но при этом не стесняться подвергать критике и конструктивно подходить к решению тех задач, которые вы перед собой видите и ставите. Но всем желаю успехов, удачи и новых свершений, открытий. Марковы уынджы хи хӕдзӕртты цӕрджыты ныр бирӕ азты дӕргъы тыхсын кӕны канализацийы фарста. Уымӕл адӕм ӕвзӕр тӕфӕй бафӕлладысты. Ӕххуысмӕ фӕсидтысты горӕты администрацимӕ. Суанг ма сӕхӕдӕг скъахтой зӕронд хӕтӕлтӕ дӕр. Фӕлӕ ныр цалдӕр мӕйы дӕргъы хъуыддаг дӕр не змӕлы. Цӕуылнӕ, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Когда приходишь... Донӕн фидынмӕ куы рбацӕуай, уӕд дӕ ӕппыныдзух ӕхца канализацийӕн дӕр бацагурынц. Канализаци та нӕм нӕй. Ацы фарстаимӕ арӕх ӕмбӕлынц Марковы уынджы 38 хӕдзары цӕрджытӕ иууылдӕр. Ӕмӕ уый фыццаг аз нӕу. Канализацийы централон системӕйӕ пайда кӕныны фадат сын нӕй. Йӕ бӕсты хуымӕтӕг дзыхъхъ къахт. Хъантемыраты Фатимӕ ам ӕрцард ӕртӕ азы размӕ. Уӕд уавӕр бынтон ахӕм ӕвзӕр нӕ уыд, абон та йын быхсӕн нал ис. Ацы дзыхъхъ ам рагӕй ис, бакӕсут-ма йӕ алыварс хуынчъытӕ иууылдӕр, нӕхӕдӕг дӕр ӕм базилӕм, бацалцӕг ын кӕнӕм йӕ алыварс. Уымӕн ӕмӕ дзы тӕрсӕм, уӕд та ма исчи изӕрыгон рацӕугӕйӕ ныххауд. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц ӕвзӕр тӕфӕй, ам ӕппыныдзух у уымӕл. Канализацийы дӕттӕ кӕлынц пъадвалмӕ. Ӕвзӕр тӕф кӕны, уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ ӕнӕниздзинадыл дӕр хорзырдӕм кӕцӕй ахӕцдзӕн. Цы бӕрнады дуар нӕ бахостой, уый нал баззад, фӕлӕ уавӕр нӕ ивы. Собрали подписи мы все. Къухфыстытӕ ӕрӕмбырд кодтам ӕгас кӕрты цӕрджытӕй ӕмӕ ӕз администрацимӕ Милдзыхты Вячеславмӕ бацыдтӕн. Уым дӕр нын нӕ уавӕртыл бадис кодтой, ныры рӕстӕджы ма горӕты астӕу ахӕм уавӕртӕ куыд ис, зӕгъгӕ. Бар нын радтой сӕйраг хӕтӕлтӕм баиу кӕнынмӕ. Фыстӕг доны куыстуатмӕ дӕр арвыстой. Хӕрзты иу хай цӕрджытӕ сӕхимӕ райстой, ӕхца сӕмбырд кодтой ӕмӕ зӕронд хӕтӕлтӕ скъахын кодтой. Ныр ногтӕ хъӕуы централон канализациимӕ баиу кӕнын, фӕлӕ ӕртӕ мӕйы рацыд, уавӕр та нӕ ивы. Хъуыддаджы тыххӕй бафарстам горӕты доны куыстуаты минӕвӕртты. Она тогда обратилась за помощью, насколько я знаю, в городскую администрацию. Ей пообещали, что эта проблема будет решена, но там встал вопрос, кто это будет финансировать. То ли администрация выделит средства, то ли предприятие как-то изыщет. На предприятии эти средства не заложены. Их и оформить невозможно, потому что это частное домовладение. Хӕдзар горӕты канализациимӕ баиу кӕнӕн ис ӕрмӕст хи фӕрӕзтӕй, фӕлӕ цӕрджытӕн уыйбӕрц ӕхца ӕрӕмбырд кӕнын сӕ бон нӕу. Тӕрсынц, нырмӕ цы куыстытӕ бакодтой, уыдон дӕр дзӕгъӕлы куы фӕуой, уымӕй. Уымӕн ӕмӕ зымӕджы уазӕлттӕм хӕтӕлтӕ зӕххы бын фӕкӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнг. Дзӕзойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Згъӕлӕггаг сыфтӕ судзӕн нӕй, уый зиан хӕссы куыд экологи, афтӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн дӕр. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕздӕджы сӕмбырд вӕййынц ӕвзӕр буаргъӕдтӕ. Горӕты уынгты сыгъдӕгдзинадмӕ кӕсынц спецэкосервисы кусджытӕ. Фаг сӕм ис ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Не сфӕлдыстадон къорд базыдта, сыфтӕ ӕфснайын цы хуызы хуыздӕр у, уый. Къостайы проспект Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтӕй иу. Бирӕ бӕлӕстӕ сагъд дзы ис. Ӕрӕгвӕззӕджы ацы уынгты ӕнӕмӕтӕй ӕруайын адӕймагӕн ӕхцондзинад хӕссы. Фӕлӕ спецэкосервисы кусджыты рӕсугъддзинадмӕ кӕсын не вдӕлы. Цы сыфтӕртӕ ӕрызгъӕлдысты, уыдон ӕмбырд кӕнын райдайынц райсомы цыппар сахатӕй фӕстӕмӕ. Фӕззӕджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ байдайынц зӕхкусӕг адӕмӕн дӕр, уӕдӕ горӕт дӕр чи фснайы, уыдонӕн дӕр сӕ куыст дыууӕ хатты фылдӕр фӕвӕййы. Дыууӕ сменӕйы кусӕм цыппар сахатӕй, райсомӕй цыппар сахатӕй аст сахатмӕ, стӕй та уӕд аст сахатӕй 12 сахатмӕ. Уӕлдай техникӕ дӕр ма нын радтой, цӕмӕй гыццыл нын фенцондӕр уа, ӕххуыс сын кӕнӕм нӕ кусджытӕн. Проспекты дӕргъ у 12 километрӕй фылдӕр. Куыстытӕн сӕ кӕрон зынгӕ дӕр нӕ кӕны. Сыфтӕр ласынц стыр машинӕтӕй. Тротуартӕ ӕмӕ сӕ кӕрдӕг фӕзтӕй ӕмбырд кӕнынц халамӕрзӕнтӕ ӕмӕ сӕрмагонд гӕрзтӕй. Кусджытӕ ма сӕ уӕлдӕфон цъылынтӕ дӕр хонынц. Кӕрдӕг фӕзты сыфтӕртӕ иумӕ ӕрбамбырд кӕнынц, уый фӕстӕ сӕ машинӕмӕ бавгӕнынц ӕмӕ сӕ фӕхӕццӕ кӕнынц полигонмӕ. Терчы фале санитарон хайады хицау Тедеты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фылдӕр сыфтӕ вӕййы дымгӕ ӕмӕ къӕвдайы фӕстӕ. Куыстуаты специалисттӕ ӕмӕ техникӕ фаг кӕны. Фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй бирӕтӕ раздӕрау ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг хуызы ӕфснайынц. Я очень давно уже работаю в доме печати. Мыхуыры хӕдзары рагӕй кусын. Ӕрвылаз сыфтӕр згъӕлыны афон ӕз ӕмӕ ме мкусджытӕ ӕвдисӕнтӕ вӕййӕм, куыд ӕй судзынц, уымӕн. Нӕ рудзгуытӕ бакӕныны фадат дӕр нын нал вӕййы. Ацы район боны алы афон дӕр фӕздӕджы бын фӕвӕййы. Ӕхсӕзӕм уӕладзыджы ис мӕ куысты бынат, ӕмӕ рудзгуытӕ ныхгӕнӕм, уымӕн ӕмӕ судзгӕ сыфты фӕздӕг ӕнӕниздзинадӕн зиан хӕссы. Таугазты Виктория йӕ хӕдзармӕ хӕстӕг кусы. Куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы район экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕгыл нымад уыд алкӕддӕр. Ныййарджытӕ сӕ сабитимӕ арӕх рацӕуынц ацы бынӕттӕм сӕхи аирхӕфсынмӕ. Фылдӕр хатт Намысы аллей, Нӕртон парк ӕмӕ Доны станцӕмӕ. Фӕлӕ фӕззыгон уӕлдӕф арӕх байдзаг вӕййы фӕздӕгӕй. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт эколог Георгий Шалашвилийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сыфтӕртӕй судзгӕ-судзын равзӕры бирӕ зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ. Самое главное, что люди не знают, от чего, что происходит при сжигании листьев. При сжигании этих листьев образуется очень много вредных веществ. Ну, во-первых, листья плохо горят, они тлеют. А когда тлеют, значит, мы знаем, что кислород поглощается, выделяется углекислый газ и угарный газ СО, СО и СО2, и двуокись углерода. Поэтому, значит, это, во-первых, отравляет людей. Уӕлдай тынгдӕр фӕтыхсынц аллерги, улӕфӕнты ӕмӕ рӕуджыты низтӕ кӕмӕ ис, уыдон. Сыфтӕртӕ ма судзӕн ис хусгӕрдӕг ӕмӕ хъамылтимӕ. Уӕд бынтон тӕссаг нал вӕййынц ӕвзӕр буаргъӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны экологийы министрад зӕрдыл лӕууын кӕны сыфтӕр судзыны цауты фӕдыл хъусын кӕнын цъӕх линимӕ. Инспектортӕ фӕтхалджытимӕ кӕндзысты ӕмбарынгӕнӕн ныхас. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты нӕ хабӕрттӕ. Хӕрзизӕр.